Gitu. Hemat. Kalau Honda Mama tu harus diperhatikan minyaknyo, gai. Emang iko udah diperhatikan akinyo, gai. Iyo, tapi ya kan ndak pai. Akinyo ndak bisa jalan. Ndak pai-pai ka pom bensin aja dah. Cuman iko ko, casnyo ayah lai bawa. Lai, bawa tadi ya. Karena buat caskan tu lah. Iyo, minta lagi. Jangan diletakkan, dimasukkan ke dalam bawah ko. Iyo, lai. Jadi kalau misal abihnya, ada itu takeknyo, kalau Iyo, iko ada di bawah jok ayah. Dan ayah ndak campuan samo apo do, jas hujan. Ada duo serepnyo. Aponyo? Eh, jasanya. Cieknyo. Kalau di rumah kan pakai iko nyo cas. Dari iko langsuang ya cas. Saminggu sekali cas. Iyo. Tidak tiap hari, kan? Ndak tiap hari dah, seminggu sekali. Iko lumayan jauah daya jangkaunyo, 80 kilo. Mintak tu nampak mirip-mirip sepeda ni. Anggap sajo lah, apolah kantua mah, dak bikin paniang. Cari lah sisi-sisi bahagianyo lah, ngindar-ngindar sudah. Itera Lampung berarti ya? Itera? Itera, anak Madang. Oh, iya, Itera. Bandar Lampung. Tadi telepon-telepon, yo, pakai kan. Telepon balik, yo, wak lalok tadi, deh. Lagi di jalan, yo. Oh. Lalok. Kadang-kadang, yo, istrinya lagi mandi, yo. Jarang buka apo, Mak, karambia tu? Iyo. Sekarang hari ko seminggu lagi aja dah buka dah. Lah mama cek nah. Dah buka dah. Tak tu nampak karambia dah. Buka. Wah. Itu masalah sewonyo kan. Karambia pun tak tu dah, dah tutup habis dah. Iyo. Kalau mudik kan praktis memang kan. Dak lo bawa Honda kan. Acara di situ lo nyo. Dekat rumah. Lama mungkin yang balik nak. Iyo, awak-awak ni bali. Ibarat urang kambali situ. Posisi ndak lo rancak nah tu mah. Iyo, tikungan mah. Tikungan bana ka baranti urang tu maleh. Situ kan? Ah, Mak. Iya, ya. Iya, Mak. Waalaikumsalam. Honda mama letak situ, siko paling siko. Iya, tak ada, santai saja. Iya. Paling. Ya. Iya, Mak. Iya. Iya, Mak. mobil, ini dilarang stop malah parkir. Ini ada mobil, dua kali kesalahan, dilarang stop malah parkir. Semoga ada penindakan dari aparat berwajib. Di sini jalan sempit, tapi banyak yang parkir di badan jalan.